financially pay off hi lo, psychologically pay off i cih tak ciangin ah, tuna inn late bang kum 30 maw. Kum 30 in ah, pawlkhatte bang kum 30 piak ding ngaihsun in ah dah mahmah in ah cina zo bang om ahi ve. Tua pen bel bang financially pay off sawm ahih ciang. Ahi hangin ah tua na dah mahmah na sum le pai cil kei a na om sang a, tuni in ah mi financially a va huh le cin, sum le pai va huh le cin, psychologically pay off ci. Psychologically pay off i cih tak ciang a bang, na sum piak ding kum 30 bang om lai mah ta leh, ahi hang na lungsim sungah bang ci, Pasian in na khuak hong honsak a, lungdamna kongkhak hong honsak a, daihna kongkhak hong honsak leh, tua na piak nai lo hang pen a pia khin dan a hong ngaihsunsak i ciang nang lungdam hi mawk e. Tua i ciangah Pasian i thupha pen thupi mahmah i cih pen tua maw. Pasian in na lungsim kongkhakte, na lungdamna kongkhakte hong honsak peuh leh, kum 30 na pia nai kei zong, tuni in ah na lungsim sungah a pia khin dan a Pasian in hong ngaihsunsak a, lungdamna le hauhna, sum le pai zon theihna, Pasian in tua thupha teng pia leh pen nang lungnuam taka na nuntakna nang a kalsuan thei ding hi ci hi tak ang gen ahi. Hello, i vekpi in ah a damkim ciat ding in ah hong lamen ing. Topa sungah bualkhawm in ah ama thu le late khat vei kikum kik ding hi hang. Tuhun pen hun haksa hun, hun nuam lo, a lauhuai mahmah hun nunung ahih manin ah Topa sungah i bual kei leh, Topa thu le la sungah nopsakna i zon kei leh, daihna i zon kei leh, tuhun pen a lauhuai mahmah hun ahih manin ah Pasian kammal in ah ka nuntakna koi bangin ah thumanpha hong pia thei a, ka nuntakna dingin ah a hoih pen in ah koi bangin nungta thei ding ka hiam cih pen ngaihsun kawm in ah tuni in ah i nuntak ding pen thupi mahmah ahi hi. Tuni in ah i kikup nop thu pen bang thu tawh kisai hiam cih leh, The Benefits of Seven Biblical Principles a cih hi in ah, Lai Siangtho thugui nam sagihte tung panin ah i ngah theih phattuamna cih thu tawh tuni in ah tawm kikum ding hi hang. Tuni in ah i kikup ding thu pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah thugui thumanpha tampi tak om in ah, ahi hangah telhak mahmah, leitungah mi tampi a nungta mite, ci mai ni in ah Christian lo ahi zongin ah mi tampi takte muhna ah ahi ding a bat hangin ah ahi lo, i muh pak loh thu tampi tak om hi. A Mangpau in zong bang kici hiam cih leh counterintuitive kici in ah, hih pen kitel thei pak lo. Gentehna in ah leitung dang khat pan a nang hong pai ding in ah, hih Melbourne ah hong pai ding ci mai ni. Nang red light cih khawng, green light cih khawng, yellow light cih khawng nang thei lo ding, na mawtaw hawl ding. Tua bang a hawl lecin red light ciangah hawl ding maw, ahih kei leh green light ciangah hawl ding maw, yellow light ciangah pai ding maw cih dan a nang buai kei ding na hih ciangah maw. Tua mah bangah Lai Siangtho zong i sim a i tel kei leh, Kha Siangtho panpihna tawh mate i theih a i tel kei leh pen kibuai ding hi. I muh bang pen bel ahi sa in ah kibuai ding a, mawtaw hawl thei khat in ah bang hang a en nuamtak a kipai thei hiam cih leh, mei san tak ciangin ah hawl ding, green light mei eng tak ciangin ah pai ding, naipak tak ciangin ah hawl sawm ta ding cih dan a en sin ahih ciangah kitel ahi ve. Ahi hangin ah denai cih mah bangin ah mawtaw hawl thei lo khat in ah hong pai tak ciangah aman cik ciangah hawl ding, cik ciangin ah kheng ding, cik ciangin ah bang hih ding cih pen a tel loh mah bang. Tua mah bangin ah Lai Siangtho zong i sim kei leh, pawlkhatte in Kha Siangtho, Kha Siangtho in ah na khempeuh lam hong lak ding hi ci. Kha Siangtho lam hong lak cih pen bangmah hih loh pi a Kha Siangtho in lam lak lo. Kha Siangtho i cih pen huhpa Kha Siangtho ahih manin ah na hih na sep, Kha Siangtho makaihna deih in ah na kalsuan tak ciang Kha Siangtho in ah nang hong huh ding hi. Pasian i huhna, Pasian i itna cih zong tua dan mah hi. Pasian in a na mihingte hong it mang cih zong hi tuan lo. Pasian in ama tung pan a itna tampi tak, a bei thei lo itna, a hehpihna hong pia, Kha Siangtho tawh panpihna hong pia. Ahi hangah na deih a na deih loh tua pen na deih kei leh aana hong pia thei lo. Tua manin ah mihingte lam pan a aman bang hang a, tua bang a response, koi bangin ah amah tawh kipawl nuam, amah tawh paikhawm nuam cih i khentel theih nading a Pasian in ah hong bawl tung pek pan a bang ama lim le mel tawh hong bawl cih tua hi. Pawlkhatte in ama lim le mel i cih tak ciangah hih i nak khawng, i kam khawng, i mit khawng, i gil khawng, i kei zong, i sam khawng dan a a kibang hi lo. Tua ciang bek a kibang a Pasian bawl hi lo. I khuak, i ngaihsutna maw, i theihna, i khentel theih nading ngiat a Pasian in amah tawh a kibang a hong bawl ahih manin ah Pasian in mihingte tungah bang khentel theihna, amah teel theih nading a, ahih kei leh Kha Siangtho tawh kalsuan theihna, i sep theih nading a Pasian in tua khempeuhte ngaihsut theihna hong piak hi ahih manin ah tu-in ah Kha Siangtho lamlahna tawh masuan ding. Kha Siangtho cih pen in ah na sep loh pek ma hong huh ngei lo. Huhpa Kha Siangtho i cih pen na pai tak ciangin ah, na sep tak ciangin ah, Pasian na theih nop tak ciangin ah, na na sep tak ciangin ah hong huh ding pa bek hi a, bangmah na sep kei leh hong huh thei lo hi cih pen tu-in ah thakin hong i theih ding thupi mahmah hi. mipil kinei, psychologist cih khawng, psychiatrist cih khawng, lungsim cidam lote thapia ding cih khawng, counselor cih khawng tam mahmah. Ahi hangin ah tuate tung panin ah i tel zawh loh zong tampi om a, tuate in zong a tel zawh loh thu tampi tak Lai Siangtho sungah thusim tampi tak om a, tua thusimte pen bang Pasian kiang pan a direct hong pai hi mawk ahih manin ah ngaihsun dih leng mi tampi takte in ah, psychologist, leitung mipilte in ah Lai Siangtho a tel zawh tak un Pasian pen mipil, misiam, Pasian thei lo, Pasian deih lote in a tel nading thu zong om lo e. Lai Siangtho i neih pen i manphatna pen bang hiam cih leh, en Pasian i lungsim, Pasian i deih, Pasian i hong nuntaksak nop dan i theihna pen Lai Siangtho sung pan ahih manin ah, tuni in ah Lai Siangtho in ah nambat khat, kua kua pil ta leh, PhD thuap 70 ngah ta leh, Lai Siangtho in a cih ahih nak leh a man hi cih pen mipilte thugen tawh, ahih kei leh Lai Siangtho i genna tawh tehkak ding hi hang cih hong gen nuam hing. Bangbang hi ta leh, bangin Lai Siangtho i cih pen monopoly ci-in ah, Lai Siangtho bek, Lai Siangtho bek, a dangte man lo hi cih zong mi tampi takte in ci inteh. Ahi hangin ah thu dang, laibu dang i cihte zong pen mihingte pen Pasian in ama lim le mel tawh a bawl ahih mah bangin ah, mipil khat i lai-at zong pen bel Lai Siangtho tawh zong a kituak om thei. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah a khuak a bawl hi ven, a ngaihsutna a bawl ahih manin ah, laibu khempeuh zong pen a hoih lo hi zong kici thei tuan lo. Tua manin ah tuni i pai ding, i theih ding, i paidan ding pen bang hiam cih leh, na khempeuh, mate, Pasian thu le la ahi zong, leitung thu le la ahi zongin ah Lai Siangtho tawh hoihtakin ah tehkak in ah i nuntak theih ding thupi. Tua thuman thutak i theih kei leh thugil thuman thutak en thei lo. Tua pen ah thuman thutak i theih tak ciangin ah bang a phattuamna om hiam cih leh, den a i cih mah bangin ah, nang mawtaw hawl nuam mahmah in ah mawtaw hawl na sin ngei kei leh cikmah hun a nang hawl thei ngei lo ding. Leitung dang khat pan a nang pai vat ding ah mawtaw Melbourne khua sungah hawl lecin nang koici hawl ding? Tua mah bangah thuman thutak i cih zong tua hi ve. I sin phot a Pasian tawh i kizop lo a, Kha Siangtho tawh i kizop kei leh, tua thuman thutak nang thei kei lecin, leitungah mihing dahdah cih khawng, lungdam ngei lo cih khawng, tak ciangah heheh cih khawng, tak ciangah lungkim ngei lo cih khawng pen bang, den a mawtaw hawl sin ngei lo, leitung dang pan a hong pai khat in ah mi point a phiat ding tak ciangah, a san a kilah ciangah pai ding maw, ahih kei leh a eng a piah ciangah pai ding maw, ahih kei leh a naipak a piah ciangah pai ding maw cih a theih loh mah bangah, leitungah thuman thutak le Pasian i thu laigil na theih kei leh, Lai Siangtho na sim ngei kei a, Kha Siangtho panpihna na theih kei leh, na neih kei leh pen bel tua bangin ah leitungah dah kap ding, khasia den ding, nang kia bek om kisa den ding na hih manin ah, tuni in ah Pasian thu laigil, the truth, thuman thutak i theih tak ciangah, Pasian i tel tak ciangah lungdamna taktak le daihna taktak a kingah hi cih pen a masa in ah gen nuam ing. Lungdaihna le lungnopna a zong pen mi tampi tak om. Tua mana zong i theihsa mah bangin ah upna, biakna tampi tak om. Hindu cih khawng, Muslim cih khawng, biakna pen sagih, a vekpi a gen ni cih leh a 10 val zong om inteh. Ahi hangin ah tuate khempeuh in zong bang a zong hiam cih leh daihna le lungnopna a zong ciat vive. Ahi hangin ah leitungah tua bangah daihna le lungnopna a zong ciatciat a zong ngaihsun ni tu-in ah. Ei Pasian thu um ci, ei hong bawlpa a neite a pen a man taktak ding hi cih pen i tel masak ding thupi. Tu-in ah Muslimte zong, na Buddhate nangawn in zong taya thai in ah, pathise in ah, amau Pasian bia in ah, tuate nangawn tawh zong amau lungnopna le daihna na ngah thei ahih leh, tuni in ah ei Pasian um, Pasian tate in ah bangzah ta Pasian tawh kizom leng bangzah ta lungnopna le daihna ngah thei ding hiam cih pen i theih ding thupi mahmah. Leitungah i et tak ciangin ah tua thuman thutak in ah mi tampi takte hong huzap hi. Tua thuman thutak na cih pen bang thuman thutak hiam cih pen i telcian ding thupi mahmah. Thuman thutak i neih kei leh lungdam nading zong om lo. Bang hang hiam cih leh i pai nading tel lo, i ngaihsutna, i theih khat pen telcian lo i manin ah tua tawh ei pen i lungkim ngei lo, i lungdam ngei lo leh leitung nuam a sa lo cih dinmun nangawn ah kitung thei hi cih pen hong gen nuam ing. Tua manin ah hih takah thu laigil, thusim ahi mi tampi takte tel loh thugui nam sagihte sin ding manin ah a nam khatna bang hiam cih leh, "It is more blessed to give than to receive." Lai Siangtho sung a gen mah bangin ah piakkhiatna pen ngahna sangah thupi zaw hi. Hih zong pen mi tampi takte in kitel zo lo. Leitung mite i thugen dan hi ta leh, leitung a sipuai i siamte thugen dan bang a gen ni ci leng pen hih pen a man het lo ve. A bang hang a ken piakhia khia, piakhia ding ah tua pen bel kei a ding a thupha tamzaw cih pen bel a piang thei lo thu ahi ve. Tua mana ei Khristian sung bangah piakkhiatna a hat lote zong i theih dingah bang hiam cih leh, dan ka cih mah bangah leitung dang pana pai in ah mawtaw i hawl theih loh mah bangin Mawtaw hawl sin ngei lo i hih manin ah mawtaw i hawl theih loh mahmah. Tuni in ah Pasian i thu laigil i sin kei leh hih nangawn zong i tel theih lo ding. Piakkhiatna i cih in ah bang hanga thupha tampi tak pia thei hiam cih pen leitung mi tampi takte in tel zo lo ding hi pai ve. Mite in sum kipia leh i nei zaw kei, koi pia khiakhia leh ci koi bang nei ding cih pen bel leitunga formula a man ahi ve tua pen. Ahi na Pasian thu laigil ah i theih ding a bang hiam cih leh piakkhiatna in ah ngahna sang hoih zaw hi cih pen Lai Siangtho sungah hong gen ahih manin ah tuni in ah mi khempeuhte in ah hih pen i tel kei leh tua thupha pen en ngah thei lo ding hi pai hi. Hih ta Sawltak lian 20, 35 zong hong gen thu pen dena i mat hi in ah piakkhiatna pen ngahna sang hoih zaw hi i cih in ah leitunga mi tampi takte ngaihsutna pen hong khenkham hi. Khenkham i cih tak ciang bang ci, a bang ci hiam hong kici ding hi ve. Piakhia lecin thupha ngah zaw ding hi teh, hau zaw ding hi teh va ci kha lecin pen leitunga tua bang letkhan mi pen om khol lo ding a, mi tampi takte in ah ngahna, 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 na bang va sem leng i boss te tung khawng a sum hong va gen mawkmawk leng pen bang gen hiam cih leh ko a mi huhna company phuan hi kong ci ziau ding hi ve. Kei zong tuak ngei. Nidanga ka haksat mahmah laitak ka boss pa kiang bang ci hiam cih leh, boss aw, sum leitawi in, ahih kei leh 100 200 khawng pia in ka cih leh, kei charity a sem hi keng, mi huhna company a sem hi keng, kei sum ngah nading company sem hi keng ci ziau hi. Tua mah banga leitunga mi tampi takte in ah ngahna cih pen thupisak zaw a, piakkhiatna cih pen thupisak lo. Ahi hangin ah tuni a leitungah tuni a kong gen ding pen bang hiam cih leh leitunga mipil tampi takte in ah hih taka research na bawl in ah piakkhiatna in ah hoih hi ci ta uh hi ve. Maw, Lai Siangtho tawh hong kimemat mahmah ta. Tua man hi Rebecca McLaughlin a cih in ah laibu khat na at a, Confronting Christianity ci in ah, laimai 23 sungah zong na at a, Volunteering has a positive impact on our mental and physical health. Volunteering na, kipiakkhiatna, sum le pai bek zong hi tuan lo. I pumpi, i thatang mahmah, i mawtawte, i neihsate mi a dinga zatkhiatna mahmah in ah bang ci hiam cih leh i mental, i ngaihsutna le i cidamna hong pia hi cih pen hih takah laibu at, tu laitakah a minthang mahmah khat in ah na at ahi. Lai Siangtho in zong a cih pen bel tuni a leitung mi tampi takte in zong hih pen mansa ta uh hi. Hih takah en lai leng, actively caring for others often yields ci hi ve. Dena cih mahmah, dena tawh kizom mah hi in ah, mi pen hoih taka don ding, hoih taka it ding, hoih taka care ding ci in ah psychological benefits in ah hih i lungsim ngaihsutna, ngaihsut theihna kongkhak tampi tak hong hong thei. I lungsim mahmah zong cidam ding. Na piakkhiat tak ciangin ah tua in ah bang hong piangsak hiam cih leh na lungsim kongkhak tampi tak Pasian in hong honsak ding. Cih tak ciangin ah sum ngah theihna, neih theihna, dam theihna, ngaihsut theihna hi ve. Leitungah a hau cihte zong a ngaihsut theih mana a hau hi ve. Cidam a cihte zong ngaihsut theihna mah hi ve. Ci mai ni, leitungah mi bang hanga hau kim lo, kingaihsun thei kim lo, bang hanga ngaihsun kim lo, a kikhak pawlkhat om ih ciang, i khuak, i ngaihsutna, i vekpi a kihong kim lo ih cianga mihing kibang lo. Sum haute sum ngah theih nading a khuak kongkhak pen na kihong ih cianga a hau hi. Piakkhiatna, mi tampi tak haksatna va huh a, sum le pai tawh huhna i zong, nang i neihsa na lungsim na siamna tawh huh lecin tua kongkhak, ngaihsut theihna kongkhak tampi tak pen Pasian in hong honsak ding hi mawk hi. Leitungah pen hauh theihna kuat pen tam mahmah hi. Teizangte khat in a bang gen hiam cih leh, a kuat mu peuh leng ka khua zong hau se ing ci hi ve. Tua mana a kuat mu ding cih pen bel bang i lungsim pana hong pai hi cianga maw. Caring people, mate loving people, giving people. Piakkhiatna, mi itna, mi huhna, kipiakkhiatna, i neihsa, i lamsa, i lungsim, i ngaihsutna, mi tungah i huhna in ah i lungsim ngaihsutna tampi tak hong honsak ahih manin ah Lai Siangtho sungah dena gen bang, piakkhiatna na ngahna sang hoih zaw hi ci. Nang khat le nih na piakkhiat tak ciang na lungsim kongkhak tampi tak hong hong le pen tua na piakkhiat sangin a hoih zaw cidamna, thahatna, hauhnate hong pai kik ding hi cih pen hi takah hong gen hi. Tua khit tak ciang hi dena lai a nun bang gen lai hiam hi cih leh, helping others in the workplace ci lai. Tuna company khawng va sem leng zong pen i theih loh laitak, i siam loh laitak, bangmah hih theih loh laitak a, i vak dangdang laitak a, mi khat in ah hong it tak a hong pai o, ken hong huh ning ci a hong huhte khat zong pen kinuam mahmah. Tua banga huhna pen nang zong nuam. Ahi hanga tua hong huhte pen nang sanga lungdamna le cidamna le daihna pen tua nang sanga ngah zaw ding hi lai. Ahi nun bang at lai hiam cih leh financial generosity ci. Sum le pai mahmah citna in ah psychologically pay off ci. Tuna sum le pai citna ci mai ni, financially pay off hi lo, psychologically pay off i cih tak ciangin ah tuna inn late bang kum 30 maw. Kum 30 in ah pawlkhatte bang kum 30 piak ding ngaihsun in ah dah mahmah in ah cina zo bang om ahi ve. Tua pen bel bang financially pay off sawm ahih ciang. Ahi hangin ah tua na dah mahmah na sum le pai cil kei a na om sanga tuni-in ah mi financially a va huh lecin, sum le pai va huh lecin psychologically pay off ci ve. Psychologically pay off i cih tak ciangah bang, na sum piak ding kum 30 bang om lai mah taleh, ahi hang na lungsim sungah bang ci, Pasian in na khuak hong honsak a, lungdamna kongkhak hong honsak a, daihna kongkhak hong honsak leh, tua na piak nai lo hang pen a pia khin dan a hong ngaihsunsak i ciah nang lungdam hi mawk e. Tua i ciangah Pasian i thupha pen thupi mahmah i cih pen tua maw. Pasian in na lungsim kongkhakte, na lungdamna kongkhakte hong honsak peuh leh, kum 30 na pia nai kei zong tuni-in ah na lungsim sungah a pia khin dan a Pasian in hong ngaihsunsak a, lungdamna le hauhna, sum le pai zon theihna, Pasian in tua thupha teng pia leh pen nang lungnuam taka na nuntakna nang a kalsuan thei ding hi cih hi tak ang gen ahi. Ahi hangin ah leitungah dena i gen mah bangin ah Khristian tampi takte na tua thusim pen kithei nai lo ahih ciang piakkhiatna pen kihat vet lo, kihat vet lo. Tua mana zong mihing kidah tak cianga lungnopna zong kingah zo lo. Khristian i hi hangin ah lungnopna zong kingah ngei lo. Mi Khristian tampi tak Pasian um ing, Kha Siangtho panpihna deih ing i cihcih hangin ah tu laitaka mi tampi takte na lungdaihna ngah zo lo, lungnopna ngah zo lo a siavuan tampi takte kiangah pai tam mahmah hi ve. Tuate pen bang hang? Pasian in i lungnop nading kongkhak le i daih theih nading kongkhak i khuak hong honsak nai lo ahih manin ah tuni-in ah a dah lai hi hang. Tua manin ah tuni-in ah tua kongkhakte kihon theih nading ah mihing itna, nidangah i huat mahmah mite zong tuni-in ah it leng lungsim nopna le daihna kongkhak Pasian honsak ding. Kum tampi tak hong khemkhem ahi zongin ah, kum tampi tak a nong bawlsia mite khat zong na huat mahmah a, tuate ngaihsun lecin na tuitu zawzen, na sikhang zawzen a, na nuntakna tuate tawh na nuntakna pan a tuni-in ah na damnop leh tuni-in ah itna khahkhia in, caring pia in, amau it kha lecin tuate hangin ah nang pen bel dam in ah, cidam in ah, Pasian in ah daihna kongkhakte hong honsak ding, nopna kongkhak hong honsak ding, lungnopna kongkhakte hong honsak leh, tua mite bangbang a hong haw zong hong it kei zong nang a dingah Pasian in a kicing a hong pia thei. Daihna kongkhak, itna kongkhak, cidamna kongkhakte hong honsak ding na deih leh tuni-in ah na lungsim khahkhia inla, mi it in, mi huh in, mite tungah itna lak in, a thupi mahmah hi cih pen hi taka Lai Siangtho sungah ngahna sangin ah piakkhiatna hoih zaw hi ing cih pen tua hi ve. A ngah nading pen Pasian in thei lua ahih ciangah piakhia un hong ci hi ve tuni-in. Hi ta atheist social psychologist a kici Jonathan Haidt a ci in zong bang gen hiam cih leh, US a mi tampi takte lungnuam mahmah uh hi ci ve. US pen bel siang gen ni ci leng a percent tamzaw pen Christian vive ve maw. Ina leitung khempeuh in zong i etteh mahmah, Christian khempeuhte in zong i etteh. Leitungah US i cih nak le mihuh gam hi mawk ahi ve. Mun khat a tuicin tung, innkang om, gam khat a tuicin tung, gam khat kisia leh zong US huhna cih pen, US aid cih pen pai den. Tua mana US gam a mite pen lungnuam mahmah uh hi. Tak ciangah cidam uh hi, tak ciangah khansau pen i cih zong US gam mah om. Bang hang hiam cih leh amaute na generous, piakhia uh, charity cih na, piakkhiatna company ahi zong kipawlna khawng nei uh. Tua mana US a om a tamzaw Christian te pen lungnuam uh, khansau uh. Bang hang hiam cih leh piakkhiatna hat mahmah uh. Ahi hangin ah US a om veve secular people i cih tak ciangin ah Pasian nei lo, bang mel nei lo, theihna nei lo, bang piakkhiatna mel zong a thei lote tawh a tehkak uh tak ciangin ah Christian te pen bel healthier, tak ciang happier, tak ciangah bang longer live ci-in ah khansau uh, tak ciangah lungdam uh, daihna nei uh, a lungnuam uh, cidam uh ci mawk hi. Leitungah i theih dia bang hiam cih leh, tua thusimte pen tu-in ah mi tampi takte in ah a bang hanga Christian te pen lungnuam a, cidam a, bang hanga khansau hiam cih pen tu-in ah Pasian um lote in hong theihtheih uh tak ciangin ah, tu-in ah hih Pasian thu um lo, atheist, Pasian om lo hi cih mate a ngaihsun hi a minthang mahmah psychologist Jonathan Haidt in ah mate hih pen hong mukha hi ta hi ve. Bang hang hiam cih leh leitungah i theih dingah bang hiam cih leh, piakkhiatna a hau penpen gam i cih nak le US in ah amau zong piakhia, piakhia ziahziah ta leh a sum le a pai uh pen bei thei lo. Bang hang hiam cih leh sum le pai bawl theihna set ngiat amau nei. A deih zahzah uh thoh ta leh leitung khempeuh in ah a kankuan theih loh nading set a nei hi mawk ahih ciang Pasian in hih zahtak a thupha a piak pen bang, piakkhiatna tampi tak amau nei kha a, cidam a, lungnuam a om hi cih pen tuni-in ah i tel ding thupi mahmah hi. Tua manin ah hi takah Pasian thu umte i hih nak leh piakkhiat ding pen thupi mahmah. Tua piakkhiatna cih pen i sup nading hi lo cih pen Lai Siangtho Pasian in ama i principle, ama i thugui pia thei lo ahih ciang piakhia un, ngahna sangah hoih zaw hi ing cih pen, tua thusim pen in i theih leh tuni-in ah piakhia ding hi hang. Ei Khristiante in ah Jesu etteh ding a nungta ding mi i hih mah bangin ah Jesu nangawn in zong pen ama nuntakna piakhia a, leitung mi tampi takte adingin a nuntakna piakhia a, ama i galte, amah a it lote, aman it kik a, thuk kik lo a, mihingte it kha a sisan buang hong tatkhiatna zong pen aman hong piakkhiat man ahi. Ama hong piakkhiat man a tuni in ah ei leitung mi a tan tampi, billion tampi takte in ah gupkhiatna ngah theih nading cih pen Jesu hong kipiakkhiat man hi. Tuni in ah na nuntakna zong nang na kipiakkhiat zawh leh, sum le pai na piakkhiat zawh leh, na hun na piak zawh leh, na neihsa na theihsa na piak zawh leh, Jesu in ah ama piakkhiatna, a kipiakkhiatna hangin ah mi tampi, billion tampi takte adingin gupkhiatna hi thei leh, nang zong tuni in ah Pasian in hong teel hi. Pasian in ah na nuntakna piakkhiatna hoih zaw hi hong ci hi. Ngahna sangin a piakkhiatna hoih zaw hi. Tua na piakkhiat zawh leh, na nuntakna na piakkhiat zawh leh, na hun, na theihna, na pilna, na sum le pai na piakkhiat zawh leh, mi tampi takte adingin ah noptuamna hi ding a, nang i gam, nang i nuntakna, na tu na ta na khangte i noptuamna zong hi ding hi cih pen Pasian in ah thei lua ahih manin ah tuni in ah piakkhiatna in ah ngahna sangin hoih zaw hi. Tua manin ah ei Khristian tampi takte in ah piakhia ding hi. Mi tampi takte in a piak nai loh laitakin zong en piakhia ding hi. Bang hang hiam cih leh tua na piakkhiatna cih tak ciang sum le pai bek hi tuan lo, na theihna, na siamna, na mi huh theihna, na it theihna, mi na care theihna, mi ading na deihsakna cihte na piakkhiat leh nang adingin ah Pasian in thupha tampi tak van kongkhak hong in ah a tahtah, a tahtah in ah hong pia ding Topa hi cih pen tuni in ah a thu khatna, piakkhiatna in ah ngahna sangin hoih zaw hi cih tawh tuni in ah hih zah tawh khup phot ding hi hang. A za ngai khempeuhte tungah Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Amen.